Tutan mino camp ah cawnpiaktu ding dirhmun in nan vun ka hlam caah ṭuanvo ngeitu nan dihlak Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cu lawng hmanh si loin a sunglawi tukmi zarhpini zingka thawngṭha chimnak zongah caan nan ka pek caah nan cungah kaa lawm. Hi bantukin a ka dirter khotu Pathian a min ka thangṭhat. Ni thaizing hi kan dihlak ruahṭi hna usih ti ka duhmi Cathiang Johan Thawngṭha dal 20 le dal khat in a si lai. Cu hnu, cu hnu ahcun Jesuh cu a zultu hna sinah khan Tiberia rili ah khan voikhat a lang ṭhan. A langh ning cu hitihin a si: Simon Peter le Firil timi Thomas le Galilee peng Kana khua mi Nathanael le Zebedi fapa hna kha le Jesuh zultu a dang pahnih hna kha hmunkhat ah an um. Peter nih a hawile cu a thawh hna i, "Kei cu nga tlaih ah ka kal lai," a ti hna. Annih nih, "Na sinah kan kal ve lai," an ti i lawng chungah cun an lut. Sihmanhsehlaw zan khuadei zeihmanh an tlai lo. Ni a hun chuah ah khin Jesuh cu tikam ah khan a dir i asinain a zultu hna nih khan Jesuh a si ti awk an hngal lo. Jesuh nih cun a thawh hna i, "Tlangval hna, zeihmanh nan tlai lo maw?" tiah a ti hna. Annih nih, "Zeihmanh kan tlai lo," tiah an leh. Annih cu a thawh hna i, "Nan sur kha nan lawng orhlei kam ah khan vun chep u law tlawmpal cu nan tlaih hmenh maw?" tiah a ti. Cun an sur cu an vun cheh i nga cu tam tuk hringhran an tlaih caah a hnuh hmenh an hnuk kho lo. Jesuh a dawmi zultu nih cun zultu nih khan Peter cu Bawipa dakaw a si tiah an chimh. Bawipa a si ti kha Peter nih cun a theih tikah a puan kha aa men i ti chungah a zuang. A puan kha a rak i phoih caah a si. Zultu dang pawl kha lawng cu tikam ah khan an kal i nga cu a khat in sur kha tikam ah tikam lei ah cun an hnuh. Tikam in lamhlatpi ah an um lo, pe 300 hrawng lawngah a si. Tikam i an vun chuah ah khan meiṭil le nga aa emmi le chang tlawmpal kha a hmuh. Jesuh nih khan annih cu, "Atu nan tlaihmi nga tlawmpal in rak pu u," a ti hna. Simon Peter kha lawng chungah cun a va kal i nga nganpipi a khat in a ummi sur tikam ah khan a hun hnuh. A dihlak ah 153 a si. Cu tluk cun a tam nga nain sur a tlek lo. Jesuh nih cun, "Ra u law ra ei u," tiah a ti. A zultu cu ahohmanh nih khan ahodah a si ti kha an hal ngam lo, zeicahtiah Bawipa a si kha an hngalh. Cun Jesuh cu a va kal i chang kha a lak i annih cu a pek hna, nga zong kha a pek hna. Thihnak in thawhter a si hnuah atu hi Jesuh a zultu hna sinah aa langh a voi thumnak a si. Aa langh a voi thumnak a si. Kan relmi kan Cathiang Pathian nih kan dihlak ca thluachuah kan pekpiak ko seh. Kan zate nih kan hngalh cang bantukin kan hnulei zarh kha thawhṭhan ni a si. Kan Baibal ca a sining tein kan zoh ahcun nihin hi an i riatnak a si. Cu an i riatnak ni ah Jesuh Khrih zeidah a rak tuah, khuazei ah dah a kal timi te kha kan vun zawt tikah kan hmuh khawhmi cu an i riatnak ah Johan Thawngṭha dal 20 le dal khat caang khatnak in caang 14 karlak te i aa ṭialmi kong kha an i riatnak ni ah Jesuh a rak tuahmi a si tiah Baibal thiam pawl nih an kan cawnpiak. I cucaah cun nihin ah hin nannih he i ruahṭi hna usih tiah ka duhmi cu Jesuh Khrih an i riatnak ni ah a rak tuahmi thil kong te kha vun ruat ta hmenh hna usih. Johan nih hin Cathiang a ṭial tikah thawngṭha pali kan ngei i cu thawngṭha pali ahcun ṭial ning tete hi zeite maw zeite maw tete in aa dang i cu aa dan ning te kan zoh tikah Matthai nih a ṭialmi, Mark nih a ṭialmi, Luke nih a ṭial ning kan zoh ahcun Jesuh hi vawlei sinak lei khel in a chuahkehnak le thil a rak sining tete kha tam deuh te hi tha an rak pek kha kan hmuh. Sinain Johan nih hin Jesuh kong a ṭial tikah Johan dal khatnak in a vun chim le cangka tein vawlei sernak kong in aa thawk i ser a rak si hlan ah a rak um cangnak kong tiang kha a ṭial. Culawng hmanh si loin Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil a rak tuahnak le a hlei in Jesuh hi Messiah a si tinak kong hi fak khun tein a ṭialmi kha kan hmuh. Cucaah cun nihin zong ah khin dal 20 le dal khat lawng Johan hi a rak um i cu dal 20 le dal khat i a donghnak bik khel ah Jesuh a hmuh ning a ṭialmi hi a fiang ngaingai tein a vun langhtermi cu atu ka relmi caang khat in caang 14 kal ah kar ah hin thil phun hnih a um timi kha a lang. A phunkhatnak cu lamkaltu pawl nih Jesuh nih a thimmi lamkaltu pawl nih Jesuh thawhṭhannak a hmuh hnu ah an kaltak timi hi kan hmuh. Cun a phun hnihnak cu Jesuh nih a dawtmi a zultu hna kha an kirnak hmun ah a dawi hna i hawikomhnak a tuah ṭhan hna timi kha kan hmuh khawhmi si. Caang khat in caang a karlak kan zoh ahcun Peter le a hawile kha Jesuh hnu ṭha tein an zulh i Jesuh thihnak a inn zong kha an hngalh i thawhṭhannak a hmuh ṭhan i an sin i a va biakmi hna zong kha ṭha tein an ton ko nain Peter a lung a fiang hnga lo maw zeidik a kaltak ko aa let ko timi kha kan hmuh. Cuka cun Peter le amah lawm a si tiah cun a si lo. Lamkaltu 12 an rak um i cu 12 ah cun Judah Iskariot cu a rawitu a va si lawlaw i a peu cang. Pahlei khat an tang. Cu a tangmi pahlei khat ah cun atutan kan relmi chungah kan hmuh khawhmi cu minung pasarih bak nih Jesuh an kirtak. An kaltak timi hi Cathiang ah kan hmuh khawhmi si. A dang pali tu hi kan kawl len nain khoika an kal hi cu kan hngal lo. Khoika zawn ah an va phak i zeidah an va tuah timi kha Cathiang ah kan hmuh khawhnak a um lo. Cucaah cun lamkaltu pakhat dal thumnak kan zoh tikah Jesuh hi thawhṭhannak nun in a nun hnu ah vawlei ah hin ni 40 a um i atu le tute a zultu hna sinah aa langh lengmang. A zultu hna sinah aa langh lengmang. Cu aa langh hnawhchan bikmi cu Jesuh nih vawlei i a rat hnawhchan bikmi cu thihnak teitu bawi ka si timi Messiah a sinak le nunnak ngeitu a si timi le sertu ka si timi kha hi vawlei ah hin a run kan phorhmi thawngṭha kha a si. Sihmanhsehlaw a thih kha vailam cung i vailam an tah kha cu fiang tein an hngalh i mi vialte nih. Sinain thawhṭhan hnu ah hin minung tampi nih an rak zum kho lo. An rak zum kho lo. Cucaah cun nizan ti ni kan hnulei zarh thawhṭhan ni hrawnghrang kan hei zoh si ahcun zeitindah Jesuh ruak kha an rak vui, zeitindah an rak congh, zei ruangah a zultu pawl nih khin a ruak hi an fir lai i an thuh lai i a thlan a lawng, Jesuh a tho cang tiah an kan hlen sual lai ti kha an phang. Cu ruangah cun Jesuh thlan kha lungpher nganpi in an khar lengah Pilate nih sil a benh i aho thlan men an cawng bal lomi kha cawngtu tampi an rak chiah ti tiang kha kan rak hmuh. Zeicahtiah cun Jesuh nih ka thi lai, sihmanhsehlaw ni thumnak ni ah ka tho ṭhan lai a ti tikah mi tampi nih an rak zum lo. Hihi a kan hlen te lai ti tiang zong kha ruahnak an rak ngeih caah Jesuh thlan kha ṭha tein ka ṭhipṭhep tein an rak congh kha kan hmuh. Asinain Jesuh a thawh ṭhan tikah thlancawng hna nih an ṭih tuk hringhran i tlangbawi hna sinah an va kal i a sining vialte an chimh hna tikah tlangbawi nih zeitluk tiang ah an rak ti hna ti ahcun hi bia hi nan kaa in chuahter hlah u. Tangka kan in pek hna lai i hiti hin chim u. Kan i hngelh karlak ah a ruak an rak fir tiin chim u tiah mi zapi sinah chim an fial hna i zik an rak nawh hna. Zik an rak nawh hna. Cu ruangah cun tlangbawi pawl nih an chimh ning na tein a cawngtu pawl nih an chim i kan cathiang kan zoh tikah Johan nih zeitindah ti ahcun atu tiang hi Judah mi nih mah cucu an i zumh a ti. Mati cun an zumh a ti. Cucaah cun Jesuh hi a tho lo, a ruak an fir tiin minung tampi nih nihin ni tiang a zummi tampi an um. Cucaah cun Jesuh Khrih zong nih thawhṭhannak nun a ngeihnak kha ni 40 khengkheng hi vawlei ah a um i hmun tampi ah aa langh lengmang. Hmun tampi ah aa langh lengmang. Nihin ka chim hnga dingmi tu hi a ui thumnak aa langhnak kha si. A ui thumnak aa langhnak si. Uikhatnak cu Mary Magdalene le a hawile nih Jesuh thlan ah an va ve i thlan i an va ve tikah a uikhatnak thawhṭhannak a hmumi an rak sinak hika um ti lo a chim bantukin a tho cang tiah a ti hna i va kal u law ka u ka nau hna sinah kan Bawipa le kan Pathian cu a tho cang tiah va chim u tiah a ti i zultu hna nih khaan pakhat te chungah an rak um lio ah Mary Magdalene le a hawile nih kan Bawipa a tho cang thihnak a tei ti kha an va chimh. Peter le a hawile nih an thli i thlan an va zoh a rak lawng sinain an khuaruah a har. An ṭin i an ning a ṭi. Innka an i hrenh khumh. Zanlei ah cun Jesuh cu innka hun loin an sinah duak tiah a lang. An sinah bia a chim. Sinain mah lio ah Thomas a rak i tel lo. Thomas aa tel lo. A hawile nih Thomas a rak tlin tikah Thomas kan Bawipa Jesuh Khrih a tho cang dakaw tiah an chimh tikah ka zum lai lo. A si kho lomi si tiah a el hna. Cucu uikhatnak aa langh a si. A uinihnak cu Thomas nih a zumh lo tikah Jesuh an sinah a lang ṭhan i Thomas ka kut i ka hmape le ka hnak i ka hmape hi tawng tuah tiah an thiar i an khenhnak hmape a dam rih lo ni thum lawng pe si rih cu a hmape ning bakin a um a hnak i fei i an rak chunhnak hmape amah ning bakin a ummi kha a kut hrimhrim in a tonghter eye witness a mit bakin a hmuh lengah a kut hrimhrim in a tonghter i nan bawipa ka tho hi ti kha a chimh ṭhan hna. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih an sin i a rak i langhnak kha si. Atu John, Johan Thawngṭha dal 20 le dal khat caang khat in caang 14 tu hi cu a ui thumnak an sinah aa langh a si. Johan Thawngṭha dal 20 le dal khat caang khat in caang li kan zoh tikah khuaruahhar ngai a simi cu Jesuh Khrih nih a zultu hna sin i a dawi hna i an sin i a va i ranghnak cu hitihin a si. Peter nih a hawile kha a timi hna cu caang thumnak ah kei cu ngatlaih ah ka kal lai tiah a ti. Ka khuaruahhar ngai. Jesuh a thawh hnu ah ui nih kheng kheng anih cu a chimh bak. A hmuh. Kan Bawipa a tho ti kha a hmuh ko nain Peter nun ah hin kha a muhmi kha Baibal ahcun aa ṭial lo nain a zum kho lo maw si hnga? Kan Bawipa khoika dah um? Kei cu ngatlaih ah ka kir lei ko lai ta tiah ngatlaih ah kir ṭhan ding in aa let ruangmang kha kan hmuh. A pawng i ummi a hawile pasarih, a paruk, amah he pasarih an si. Hna zong nih an hruaitu cem a simi, an pu cem a simi, an i bochan cemmi Peter nih ngatlaih ah ka kal lai a ve ti ve tikah cun kannih zong kan in zulh ve ko lai an ti. Cu ruangah cun lawng chungah cun an lut i zan khuadei te an tuah kel nga kha an kawl ṭhan ko. Cucaah cun cuka zawn te a kan cawnpiakmi thil cu Peter aa let. Hruaitu cem a simi hi an rak biapit khawh ning cu Peter pakhat aa letnak nih a dang paruk aa kalpi hna lamkaltu 12 lawng an um. Hnarcheu uak an i let. Church chairman lamkal aa palh ahcun Khrihfabu palh a fawite. Senior pastor kan lamkal kan i palh ahcun Khrihfabu pial sual a fawite. Ram hruaitu a dirhmun aa palh ahcun ram le miphun vaivonh a si ko timi hi hi ka zawn te ah hin a kan cawnpiak. Cucaah cun dawtmi u le nau hna hika te hin vun zoh ta men u sih. Peter a dirhmun. Peter hi miral ṭha ngaite a si tiah an ti. Sinain kan Baibal kan zoh tikah Peter le a hawile lamkaltu pawl hi Jesuh nih uiriat bak a sik bal hna. Uiriat bak a sik bal hna. Rili Kali rili cungah khual an tlawn lio ah tilet a tho. Peter le a hawile vialte an thin a phang tuk i Bawipa kan thi dih cang lai hi tiah an ai an kio an ṭap i Jesuh an hloh tikah Jesuh nih nan zumhnak tha a der tuk tiah uikhatnak ah a rak sik hna ti kha kan hmuh. Baibal thiam pawl nih an hei kan cawnpiaknak le an ṭialmi kan hei hmuh ning ahcun lawng hnulei ti ah Jesuh cu dai tein aa hngelh. A zultu pawl cu lawng chungah cun an ṭhu. Tilet a thawh tikah Jesuh nih a thei lo. An ai an kio. An va kal le Bawipa, Bawipa kan thi dih cang lai hi tiah an va bochannak te he an va kal tikah Jesuh nih a lettalam in aa hngelh aa hngelh riangmang i nan zumhnak tha a der tuk tiah a sik tik hna ah Jesuh hi zeitin dah a si ee lungtlian awk ah har amah pe aa hngelh cu tiah an ti. Sihmanhsehlaw Baibal thiam ṭhiamṭhiam nih an lehmi ahcun zei ruangah dah Jesuh aa hngelh a ruang um lai an ti. Ti duhnak cu Peter le a hawile pawl hi ngatlaih in paw aa cawmmi tam deuh an si zultu pawl hi. Galilee ram in an chuak i hmun tampi ah Jerusalem tiang an phan i thawngṭha bia an va chim. An rak kir lei ah Galilee tili an phanh tikah lawng an vun i cit ṭhan tikah minung kan sinak cu kan dirhmun hlun te khi kan va ngai tawn. Zeitimaw tein kan ṭhut kan dirnak hmun te kan vun phanh tikah kan lung te a leng. Atu kum 60 ka si cang nain sianginn kan kai lio i ka hawile pawl ka vun in hmuh hna. Inn sing sianginn hna ka hmuh ahcun kan lakphak ti dinnak te i luh khi ka duh ṭhan. Sinain ka tar tuk cang ka lut ngam ti lo. Mino lak i va kai va ṭhut zoh ka chia ka ti. I ti duhnak cu kan li a leng. Cu bantukin ka hi ruah piakmi hna cu Peter le a hawile hi Jerusalem hrawng tlang ah an va nakin ti an phanh ṭhan tikah an li a leng rua. Anmah le anmah nga an rak tlaih lio caan le an sining vialte kha mi sawng an tlorh i Jesuh an chawn rua lo. Jesuh nih a duhmi cu Pathian pennak kong lawng si. vawlei kong a si lo. Vawlei kong ah an buai tuk ruangah vawlei kong ah an pil tuk tikah Jesuh nih dai tein a kenh hna i aa hngelh. Jesuh aa hngelhnak cu vawlei ah an pil tuk ruangah a si. Cucaah cun cu ni a kan cawnpiakmi cu dawtmi Khrihfabu hna, Pathian kan biakmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi na caah uizata aa hngelh. Ka caah uizata aa hngelh. Aa hngelh hnga dingmi cu Jesuh hi biak a duh cu. Zingka bia u sih, chun ah bia u sih, zan ah bia u sih, bia zungzal u sih, kan biak lo a si ahcun Jesuh Khrih hi kan caah aa hngelh ṭhan sual lai. Peter le a hawile caah aa hngelh tikah rili a thawh tikah thlichia a thawh tikah thi dengmang in an ṭih. Cucaah cun Jesuh nih Peter te kha a rak sik hna. Cucaah cun Peter hi Jesuh hnulei a zulh pah khin dakaw a caan caan ah cun a tlau lengmang cu. A sinak hnga lo ding, a si awk lo ding dirhmun ah a kal lengmang. A ṭhutnak hnga lo dirhmun ah a ṭhu lengmang. A dirnak hnga lo dirhmun ah a dir lengmang. Cucu Jesuh nih a rak sik ti kha kan hmuh. A dihlak cun ka chim lai lo. Nikhat cu Jesuh Khrih he muihmel langhnak tlang cungah an kai tikah Jesuh Khrih aa hmel aa langh tikah Peter nih hakkauh tukin Jesuh cu a chimh. Peter kha Jesuh nih sik hawi. Gethsemane dum ah tlaih ka si te lai tinak kong a chimh. Peter nih a siang lo tuk. Bawipa mah bantuk cun sela seh a ti. Jesuh nih a thawh hoi i Satan ka pawng ah um hlah. A tam tuk a sik. Peter hi aa chuah sual lengmang. Cucaah cun nihin ah hin kan zoh tikah Matthai thawngṭha dal 20 le dal 8 caang 16 kan zoh tikah Jesuh Khrih nih a zultu pawl cu timi hna cu Galilee ram ah khan va kal u law kan chimhmi hna tlang ah inn rak ka hngak u ti kha a thawh ṭhan hnu ah khan ṭha tein a cah hna. Galilee ram ah kal u law kan chimhmi hna tlang in rak ka hngak u a ti. Mah ta cun Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak cu Jerusalem a si nain zeitindah Galilee ah cun a zultu pawl cu an va um kun i zeitindah Jesuh Khrih nih Galilee ah cun a va ton hna hnga kan ti tikah hin a si kho ngaimi cu Jesuh nih a thawhka te ah Galilee ah va kal u kan chimhmi hna tlang ah rak ka hngak u a ti cang. Mah ta cun Peter te hi Jesuh bia ning tein Jerusalem in an rak i let i Galilee cu an phan taktak rua. Asinain Galilee an phak tikah Bawipa nih a timi cu a tangah ṭumter hna lo. A chimmi cu kan chimhmi hna tlang ah khan rak kai u a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan a cahmi hna ningin annih nih tlang tu kai loin ti tu ah an ṭum ai. Ti tu ah an ṭum. Cucaah cun a tangmi pali hna hi tlang ah an kai hmenh maw tiah Baibal thiam pawl nih cun an ruah hna. Tlang ah kai zong an kai kho men tiin an ruahmi cu a si. I cucaah cun nihin ah ka chim duhmi cu hika zawn te ah cawn a kan cawnpiakmi cu Bawipa bia cu an ngaih ko nain Bawipa bia cu zeite paoh ah Zumtu a simi paoh hi vawlei lei a tanglei hi zoh ding ah a kan fial bak lo. Vawlei hi bih awkah a kan fial bak lo. Cunglei i Pathian sunparnak lawng kha zoh i amah lawng kha conh ding kha Pathian nih a kan fialmi a si. A sannak hmun ah kai u a timi kha annih cu nehbung an kir ṭhan tikah cu an nehbung an kirmi nih cun Jesuh a ngeih a chiatter ngai ti kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun hika zawn te i Peter nih a chimmi bia cu kei cu ngatlaih ah ka kal lai hei ti daih ko cu. Jerusalem in an rak kir i Galilee an vun phanh tikah kei cu ngatlaih ah kal lai a ti. A ti vemi cu Peter cu sur a ngei rih ko cu. Lawng zong a ngei cu. Ngatlaihnak he pehtlai in zei paoh te a ngei dihmi si. Israel ram nan kal a si ahcun Capernaum khua ah Peter mui a lem nganpi an tuahmi kha nan hmuh lai. Ti duhnak cu Kapernaum hi Peter a chuahkehnak khua si. A rak umnak khua si. Rili kamte ahcun a si. Cucaah cun Peter nih a ngeih ṭhing kha a nunnak nih a hlam. A ngeihmi a surte kha aa bochan. A lawng kha aa bochan. Cucaah cun Jesuh nih nang cu ngatlaitu ah kan hman lai lo, nang cu mitlaitu ah kan hman lai tiah a ti nain a luanciami kum thum ah Jesuh nih piang cikcek tein a chimh ko nain Peter nun nih a celh lo i a lawng ṭhing le a sur ṭhing te a hmuh tikah ngatlaih ah a kir ruangmang ti kha kan hmuh khawh. Luka thawngṭha dal nga caang hrannak kan zoh tikah Jesuh nih piangte timi cu nang cu mitlaitu na si lai tiah a rak ti kha kan hmuh. Mitlaitu na si lai a ti. Luka thawngṭha dal ngannak ah Peter nih zan khuadei te a hawile he rili cungah sur an vorh cuahmah i nga fang khat hmanh an rak tlaih bal lo lio ah khan Jesuh an sinah uikhatnak aa langh. Jesuh nih Peter cu a nawl i na lawng kha hmannak nawl ka pe a ti. Jesuh hi khuaruahhar a si ve nak pakhat cu hika a kan cawnpiakmi cu Mah ka zawn ah khan lawng tam nawn te an rak um ko. Lawng thum li a um ko. Sinain aho lawng paoh kha nan lawng kha hman ka duh ti seh law a pek zong an pek khawh men ko. Asinain aho lawng paoh kha a hal lo i a Peter thengmang kha a sawh. Peter, na lawng kha ka hmanter a ti. Peter zong nih a lawng cu hmannak nawl a pek tikah lawng chung cun a dir i cawnpiaknak a tuah i cu hnu ah cun Peter nih sinah cun Jesuh nih tithuhnak lei ah khin nan lawng kha nan sur kha chep u law cuticun tiah nawl a pek tikah Peter nih a lehmi cu Bawipa zan khuadei kan vorh cuahmah ko nain pakhat hmanh kan tlai lo dakaw asinain nangmah nih ti ko u na ti ahcun kan vorh ko rih lai an ti. Jesuh nih nawl a pek hna bantukin Peter nih a vun vorh tikah nga tam tuk hringhran an tlaih i anmah lawng men nih a zawi lo i midang lawng men kha bawmh an hal rih hna timi kha kan Cathiang ah kan hmuh. Cutikah Peter nih a hmuhmi thluachuahnak nga vialte nakin tlaihnak nawl a petu thluachuah petu kha a hmuh ṭhan. Cu tikah Peter nih timi cu Bawipa ka sinin ka kal tak ko. Nangmah ka sin i um ding ahcun kei cu ka sual tuk kaa tlak bak lo tiah Peter nih a rak nawl tikah Jesuh a lung a rak ton hmasa. Jesuh a lung a ton. Mi tlamtling lo ka si, mi chambau ka si tiah a nun a vun i fian kha Jesuh a lung a ton i Peter kha Jesuh nih a si Peter nihin ni thawk in nang cu ngatlaitu na si te lo i mitlaitu na si lai tiah Luka thawngṭha dal nga caang hra zawn ah cun a rak ti bal ko. Peter nih Jesuh nawl a ngaih lio ah a sunparnak a hmuh. A lianngannak a muh, thluachuahnak a co. Asinain a ui nihnak kan zoh ṭhan tikah caang thumnak zawn kan zoh tikah cun Peter nih kei cu ngatlaih ah ka kal lai tiah a ti i an kal ko nain zan khuadei te an cheh nain an tlai lo a ti ṭhan hoi. An tlai lo a ti. Imah nih a vun kan cawnpiakmi cu dawtmi Khrihfabu u le nau hna, kannih zumtu a si cangmi hna Pathian tefa hna cu Pathian nan nan i hlat deuh sual a si ahcun Peter nih nga zan khuadei minung sinak in zuam ngai le a ngeihmi lawng le a sur ṭha ṭha bochan in chep len men sehlaw a tlaih lo bantukin Pathian tefa a si cangmi hna hi cu vawlei sinak in zeihmanh hi khuaawng kan tong kho ti lai lo. Pastor tampi hna kan i ralrin awk, Pathian nih pastor ṭuan ding in a kan fial ve cang i chiti a kan thuh ve cang hnu ahcun a zeidang in thluachuah kawl kan i timh ti lo ah hin a ṭha. Kan kawl deuh ahcun kan tlau deuh ko lai. Kan vaivuan deuh ko lai. Zeicahtiah Peter zong cu surcheh thiam pa si cu. Lawng ṭha tuk a ngei rih cu, sur ṭha tuk a ngei rih cu. Jesuh um ti lo cu ta, kei ka pawcawmnak cu mah hi pei si ko kun cu tiah ngatlaih i thawh ko hmenh seh pakhat hmenh a tlai lo. Sihmanhseh Jesuh zingka te ah an sinah aa langh tikah Jesuh nih orhlei kam ah na sur kha vun vorh rih tuah. Nga nan tlaih hmenh maw tiah a ti i nawlngeihnak in an vun cheh tikah a tam hringhran. A ngan ngan a ti, a ngan ngan. 153 an tlaih tiah kan cathiang ah kan hmuh. Asinain hika zawn te ngaihchiat awk ngai a simi cu a zultu pawl nih khan zingka te i an pawng i a dir ko bu ah khan Jesuh a si kha an hngal lo. An sinah aa lang ko nain Jesuh a si kha an thei lo. A caan caan ah hin zumtu hna hi kan pawngkam ah Jesuh a um ko nain Jesuh hi kan hngal tawn lo. Kan philh tawn. Kan Baibal ca chungah Jesuh hi hmun hnih bak ah an palh, an philh. Hmunkhatnak cu Emau khua lei kalnak lam ah zultu pahnih cu khual an tlawng i an kir ruahmah ve i cu lio ah cun Jesuh an pawng ah a kal. Sinain Jesuh an pawng i a kal i chun nitlak an kal ko i bia an i ruah ko nain Jesuh a si kha an hngal lo. Khuaruahhar tuk si. Jesuh a si kha an hngal lo. Hmun nihnak cu tunai kan relmi kan cathiang. Jesuh nih zingka ceuka te ah an pawng te ah cun a dir tiva kam te ah a zultu pawl nih an hmuh ko nain Jesuh a si an hngal lo a ti hoi. Khuaruahhar a si. Kum thum chung i komh cangmi chunzan hlan lo umṭi komi minung zeicahdah an hngalh khawh lo? A mak e. A mak e. Cucaah cun dawtmi u le nau hna hitihin ruat hmanh u sih. Jesuh hi thihnak in thawhṭhan a si tikah thlarau pum zong a ngei i taksa pum zong a ngei. Taksa pum in aa langh, thlarau pum zong in aa langh. Sunparnak in aa langh. Jesuh nih Mary le Martha sin i a rak chimhmi cu nan zumh ahcun Pathian sunparnak nan hmuh lai a ti. Cucaah cun zumtu hna nih zumhnak kan thlau paoh ahcun Pathian kan hmu lai lo. Peter le a hawile nih zumhnak an kaltak. Jesuh a tho ṭhan timi an hmuh ko nain an zumh ti lo caah Jesuh an pawng i a dir len ko nain an rak hmu lo. An rak hngal lo. Cun Emau khua lei kalnak lam zongah Jesuh an hngal lo i chun nitlak tein Jesuh cu Jesuh kong an chimh. Zei ko dah nan ceih? An ti i Jesuh nih hi tluk linsa ngai in Jerusalem khua i an ceihmi cu na thei lo maw tiah amah lehlam tu cu an mawhchiat. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an sinah a riak i chang a cheu hnu lawngah a sunparnak an hmuh i kan Bawipa le kan Pathian tiah an ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nihin ah hin an i riatnak Jesuh an sin i aa langh tikah rak hngal hna hlah hmanh sehlaw Jesuh nih a chimh hna i nan lawng kha orhlei kam ah sorry nan lawng orhlei kam ah sur kha vorh u a ti tikah an vorh i nga tampi an tlaih. Hika zawn ah hin vun fianter ka duhmi cu Jesuh cu zeizong vialte tuah khotu si. Nga pawl Peter lawng chungah rak lut u ti sehlaw nga pawl kha an rak pet lai. Peter lawng chungah khat ṭhup in um kho ko. Peter zeihmanh tuah hau lo tein pek khawh si ko. Sinain Peter te kha Maticun Jesuh nih a pe lo. A timi cu ti thuhnak ah vor uh a ti. I zuam u. Cun pahnihnak ah nan orhlei ah vor rih u a ti. Ṭuan loin Pathian nih zeitik hmanh ah a pe bal lo ti a lang. Zumtu hna hi kan tha thut ding a si bak lo. Zumtu hna nih ṭuan loin kan um i thlacamnak lawng in kan ei lai timi kha i ruah ding si lo. A cheu nih cun zumhnak in kan ti nain zumhnak cu tikhan a rak si lo. Billy Graham nih Bible sianginn kan rak kai lio ah a rak kan cawnpiakmi tahchunhnak te hitihin a si. Minung zeimaw nih thlacam nun kan ngei an ti i thla an cam an cam an cam i sinain an nun in zeihmanh tuah an i tim lo a ti. A bia ah lingmaw ti kung nganpi theithu kung nganpi khi a hmin min a duk duk thaw tuk laimi khi va tlai liangluang mi khi a hmuh i ei a duh i ei i lo i lawh law ei an ti ko nain kei cu thlacam nun ka ngei tiah pher i phah sehlaw a ka i kau sehlaw Bawipa hi theithu hi ka ka ah run ka thlak tiah thla cam sehlaw zeitik ah dah a tlak lai? A tla lai lo. Cucaah cun Bawipa nih a pek cang hnu cun a tuah awk ve simi cu a lawh ding kha a ṭuanvo a si, tiah a ti. Cucaah cun hika zawn zongah Jesuh nih nga tampi a peknak ah kan zoh tikah kan hmuh khawhmi cu a thuhnak bak a dawkaw a vorhter cu. Harnak har ngai in dawkaw a ṭuanter cu. Cucaah cun zumtu hna kan tha thu hlah u sih. Thanchonak caah i zuam u sih ti kha hika Baibal zong nih a vun kan hmuhsakmi cu a si hoi. I cucaah cun Johan thawngṭha dal 14 caang 20 le caang khat kan zoh ṭhan tikah Jesuh Khrih nih ka nawlbia a cohlangmi cu a ka zultu an si i a ka dawtu an si. Cucaah cun an sinah kei zong kaa langh lai tiah a ti. A ka dawmi sinah cun kei zong nih ka dawt ve hna lai tiah a ti. Jesuh nih dawt a duh ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. I cucaah cun nihin ah hin kan vun zoh ṭhan tikah Johan thawngṭha dal 20 le dal khat caang 15 in kan vun zoh tikah caang 18 tiang hrawng kha kan vun kal ṭhan tikah Jesuh le Peter an rak i tonnak kha si. Jesuh nih a timi cu Peter hi hna nakin na ka daw deuh maw tiah a hal. Nga tampi an tlaih. Jesuh nih cun a eiter hna. Cu hnu ah cun hi hna nih an ka dawtnak nakin na ka daw deuh maw tiah a hal ṭhan. Peter nih kan dawt Bawipa, siah cun ka tuu hna kha zohkhenh hna. Ui nihnak a hal ṭhan. Kan dawt Bawipa, asiah cun ka tuu hna kha kilveng hna, cawm hna. Ui thumnak a hal tikah Peter a ṭap ruangmang. Hika zawn te ah Baibal thiam pawl nih an vun hrilhfiahmi ka hmuh tikah kaa lawmh ngaimi cu Peter hi hna nak hi hna nak in na ka daw deuh maw ti tikah Peter a ti dawh chanmi cu a sur le a lawng nak in na ka daw deuh maw ti kha a si. A inn le a lo nak in na ka daw deuh maw ti kha si. Na khuasak le na tintuknak nakin keimah hi na ka daw deuh maw ti nak kha a si an ti. Peter nih a nun pahnihnak ah Jesuh kan dawt tiah a rak ti i na thihnak ka thi lai na nunnak ka nung lai a ti ko nain a lawng le a sur a hmuh ṭhan tikah a li a leng i kha nun kha a ngeih ṭhan bantukin a pial. Sihmanhsehl Jesuh nih hi hna nakin na ka dawt deuh awk a si timi kha Peter kha a rak zum ziar ti lo i Uithum kheng kheng bak dok ah dal cikcek in a dal i a hal cu. Mah hnu ahcun Jesuh nih kan dawt, kan dawt, kan dawt a ti i cu hnu lawngah Jesuh aa lawm. Cucaah cun ni riatnak a uithumnak aa langh ni ah khin Jesuh nih a zultu hna nih an tliktak i an i let i an kirtak ko nain Jesuh nih a dawt tukmi hna an si tikah an sinah aa langh i Tikam ah cun zeidah a tuah? Meiṭil tein nga aa em liomi te kha a hmuh. A pawngah chang tlawmpal te kha a um. Ho nih dah a chiah kan thei lo. Jesuh nih Peter kha a auh i nan tlaihmi nga kha tlawmpal in rak pu u a ti. Peter nih a rak put i cu hnu ah cun Jesuh nih ra u law thawhpanh rak ei u a ti. Thawhpanh rak ei u. Ra u law ra ei u a ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, a caan caan ah hin minung hi kan tuah duhmi kan ṭuannak ah hin zeidah kan can te lai ti men hi kan hngal kho ti lo kan hmailei kong. Hitin ka ṭuan cuahmah lai i ka hmailei ah zeitindah kaa pah lai i zeitindah zaw ka tlak lai i zeitindah ka thih lai le zeitindah thong ka tlak lai i zeidah kaa huah lai timi hi minung nih kan hmailei kan hmu kho lo. Kan duhnak nih a pah thluahmah i a ṭuan cuahmah ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Pathian fale cu Pathian nih take care aan zohkhenh ko. A kan kilven ko. Ka fale nan rilh sualnak hnga lo ti hi Jesuh nih a kan kilven. Peter le a hawile nih nga an tlaihnak le an pawṭam le ṭam lo zong an philh cang. Sihmanhsehlaw Jesuh nih tlawmpal cu an pawṭam lai, an bu hri cang lai. A theih. Anmah tein ei awk din awk an i khang lo. Jesuh nih a rak khanpiak hna. Cucaah cun hika Johan thawngṭha dal 20 le dal khatnak i a muru taktak cu ra u law rak ei u ti kha a si. Jesuh nih zeiti poah ah rawlṭam ti hal in chiah a kan siang lo Pathian min thangṭhat si ko seh. Ra u law rak ei u amah nih a timh dih cang. Amah nih a timh ciami kha va ei lawnglawng hi Pathian nih a kan duhmi si ko ee dawtmi u le nau hna. Minung thong nga tlangcung cawnpiaknak an rak ngeih lio ah zanlei sang a si cualmal cang. An rawl a ṭam lai maw ṭam lai lo kan rawl a ṭam lai maw ṭam lai lo ti kha mipi nih zeihmanh an ruat lo. Thawngṭha an ngai minung thong nga nu le ngakchia rel lo in pa lawnglawng thong nga an va tam ning. An ṭhu. Jesuh nih a cawnpiak cuahmah bu ah a ruahmi cu hi mi hna hi tlawmpal cun an paw ṭam cang lai. An khua cio i an va kir tikah lampi ah an bu hri lai. Zeitin rawl lo in ka kirter hna lai. An ei a herh timi kha Jesuh nih a hngalh. Cucaah cun nga fang hnih le changreu hlum nga a karhter. Cu nih a langhtermi cu dawtmi u le nau hna Jesuh Khrih nih a zultu taktak simi le amah a zummi hna cu kan rawlṭam kan ti hal tiang kan herhmi vialte a kan hngalhpiak dih i kan hmual a pho ding le kan ding a zah ding vialte zong kha kan hngalhpiak i a kan kilven i lam ṭha a kan hmuhsak i dinhmun ti pawng ah a kan hruaitu a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nihin ni ah Simon Peter le a zultu pawl nih ngatlaihnak hmun ah kir hna hmanhseh, Jesuh nih a ca i sunparnak a langh tikah annih le Jesuh cu hawikomhnak an ngei. Baibal thiam pawl nih an chim tawnmi cu Khrihfa timi hi biaknak a si lo. Biaknak cu tuah awk ding a simi phung an tuah a si ahcun a tling ko. Sihmanhsehlaw Khrihfa timi cu hawikomhnak a si. Ho he dah kan i hawikomh lai? Jesuh Khrih he kan i hawikom lai. Ho he dah kan i pehtlai lai? Pathian he kan i pehtlai lai. Pehtlaihnak a cah paohpaoh ah hmualphonak a tlung. Pehtlaihnak a cah paohpaoh ah lungretheihnak a tam. Pehtlaihnak a cah paohpaoh ah buainak a tam. Khrihfabu hi Khrih he kan i pehtlaih lo ahcun minung sinak a ṭhan ahcun buainak in a khat. Cucaah cun Pathian ah fakpi in kan i peh hau ti hi a si. Cucaah cun nihin ah thawngṭha a ngaimi Pathian dawtmi fanu fapa hna, pumpak cio in Pathian ah i peh chin hna usih. Bawipa hi bia chin usih. Bawipa hi naih chin usih. Bawipa hi kawl hna usih law Bawipa nih kan herhmi vialte a kan pek lai i na theih khawh lo le na ruah khawh lomi a pin ti a pin lei tiang na hngalh khawh lo tiangin na chunglei in lawmhnak aan pek lai, a kan pek lai. Pathian nih thawhṭhan nun thluachuah in pe ko hna seh.